Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 26, mwai nĩ wa kana, mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩa nĩ kana andũ mũonza, evo mũndũ mũka ũmwe na aũme thanthatũ kuma kwa Kamari ĩla yĩ Seikuru, Mwingi North, nĩmaĩkĩĩthw'a kũkw'a vau kwa vau ĩtina wa ũvithũkĩwa na kwathangwa na isasi nĩ ala meũwetwa ta aĩthi ma ngamĩle ma mbaĩ ya Kĩsomali, vala matiie mavĩvya nyũmba ĩmwe ya mwene nthĩ kĩko kĩla kĩkĩtĩkie masaanĩ ma kũituka kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, komanda wa maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Seikuru, Mecha Mogeni, nĩwaweta kana vai mwĩsilĩlya o na ũmwe ũnesa kwĩkĩwa mbĩnĩ kumanwa na ũaani ũsu. Ateo nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana ala matwaĩĩsye ũaani ũsu. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Mũndũe Osea Kĩmanzi nĩwendee na kũtũmbanĩsya maũvoo asu na nũkwĩtha akĩtũnengelelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 kwa ũliku. Tũisonga na mbee nĩ kana ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwakũlya Akenya mathingĩlĩle mũuo, ĩngĩ ayendekethya maovisa ma volisi manewe mwanya wa kũthũkũma wĩa woo mateũlikĩlĩĩlw'a ũteti. Aineenea ũthaithinĩ ũmwe kanisanĩ wa Tonga Seventh Day Adventist Church kũya Nyamaiya, kauntinĩ ya Nyamira, Matiang'i nĩwasya kana mũũngamo mũseo na maendeeo ma nthĩ ya Kenya matonya ũkwatĩkana ethĩwa mũuo ũkooneka, ĩndĩ ti ũmaamai kana kũtũmĩa ũnene kũtongosya. Aithingĩlĩĩla kana maovisa ma volisi nĩmesĩ wĩa woo, na ĩngĩ kũkũlya maeke ũsukumĩo nĩ amwe ma atongoi kĩla ĩvinda kwonany'a ũtũĩka kwa kũaa ene nthĩ. Abarisi baito mbuya mono sana, amo n'Abakristo baito. Monete. Tafadhali ninawaomba, sisi hatutaki shida na vurugu na mtu yeyote, because what is most important is stability of our country, peace for our people, ili tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Hatuwezi kujenga nchi kama watu wanapigana hapa, na ni ushenzi tu, eti ni siasa. Tunakusanya watu, unataka kuonyesha watu wewe uko na ubabe, eti unaonyesha watu, unabeba watu kutoka hapa na magari kwenda kupigana na watu wengine. Na mimi ninaamini, tukiwacha hawa ndugu zetu wa usalama, polisi na wale wengine, tukiwaachilia bila kuwasukuma kwa maneno ya siasa, wanaweza kufanya kazi nzuri, wanaweza kuweka amani na usalama na kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa usalama. So Inspector General awache afanye kazi yake, na DCI afanye kazi yake, na kila mtu ambaye anasimamia usalama aachwe afanye kazi yake bila kusukumwa kwa msingi wa siasa. Kwa sababu these police officers wanajua sheria, they're fine. Ni kusukumwa kila wakati, kupigiwa masimu na watu, eti wao ndio wakubwa. Unataka kuonyesha ubabe kwa kuua watu. Hiyo mambo tafadhali. Hamwezi kuongoza nchi namna hii, eti watoto wanavunjwa miguu ni kwa sababu ya siasa. Kama unataka uongozi, enda na mkono huu. Ongea na wananchi polepole. Zungumza na wananchi kwa upendo na polepole. Badala ya kelele, badala ya vita. Makao mazuri kwa washindi wa dhambi, mji wa Mungu kweli hakuna magonjwa. Tũisonga na mbee nĩ kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna katĩkatĩ wa alimũ na ũla ũendee kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa walany'o wa ũiiti wa SHA. Aineena na alimũ kũya Bungoma mũsyĩ kwake, Wetangula nĩwasya kana mathĩna ala alimũ maminĩte kũkĩlya kũkonĩa mũvango wa SHA nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a na kũnewa ũsũngĩo wa kũtũa. Ayĩelesya kana mũvĩa wa ũiiti nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya alimũ nĩmatetheka vyũ na walany'o ũyũ ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ aimakũlya methĩwe na ũmĩĩsyo na kwasya we mwene ta woselelete ũkũlyo woo na kũĩkĩĩthya kana mainatĩsw'a nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. So far, as per now, we cannot. Sikia yale yote tumesema. Niko na kijana hapa, Benson Milimo. Huyu kijana ni wakili, is the deputy director of the Speaker's office. Amechukua notes zote, amechukua makaratasi mmenipa. I'm going to work on them. Tayari nimetumia Adan Duale message ya kwamba on Tuesday morning akuwe kwa ofisi yangu saa 2 asubuhi, nimuongeleshe mambo ya matibabu ya walimu. We say in English, "Don't throw away the baby with the bathwater." If you see a snake in the roof of your house, you don't burn down the house. You find a way of getting rid of the snake. I'm sure with these members of parliament, and I'll invite them to join me when I talk to Duale, to present your views, because these are not just the views of the teachers of Bungoma. I was in Kuria last weekend, I heard the same thing. I was in Narok, I heard the same thing. I was in Ndhiwa in Homa Bay, I heard the same thing. So the aggregate of what we have heard amounts to critical matter to address, and we are going to do that. I encourage you that when there is a problem, conventional wisdom tells us you look for a solution, don't look for who to blame. Because after blaming, the problem doesn't go away. But if you look for a solution, the problem will go away. I think from vocational we will go to PP. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũkya ndũminawa nĩ kwĩsilya kw'oka, ĩndĩ ũkeka kĩu wĩsilasya wĩanĩ kwaku, ndũema kũtaanĩsya na thĩna na kwaĩlya mĩkalĩle yaku. Silingi wa mũmanthi wĩ vata, naw'o wonekaa kwĩsĩla ũmanthinĩ. Kĩlungu nĩ Tũthũkũme, Tũthũkũme. Kĩla kyũkaa kwaku kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ kũvikĩa mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya. Vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku, CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui, Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena, na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Kũu ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula isionĩ sya ndũanĩ yĩvanĩĩwe kũthela kyumwanĩ tũendete. Yu amũika kauntinĩ ya Masakũ, na mũno kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos University, nĩmakũlw'a mamanthane na maovisaa ma IEBC nĩ kenda matonye kwĩyandĩkĩthya ũndũ vaĩlĩte. Amwe ma amũika meelesya kana ĩno nĩyo nzĩa yĩ yoka ya kũete mawalyũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ maikũlya nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kwongelanga ĩvinda ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni meũ ma kula. Kuongelelea kuhusu mambo ya kura, kitu ambacho naweza sema ni kuwa process ya kusajiliwa imeimprove, kwa sababu wakati tumekuwa tukichukua kadi, sisi kama Gen Z, kitu ambacho tunataka ni kubadilisha nchi yetu. Ndio maana sisi tunajitokeza kutafuta the numbers, because we need the numbers. So what I can say that the government, kitu wamefanya ni bringing the process for us so that we can register as voters. It has been a very good process. So what I can say ni kuwa sisi kama Gen Zs tutajitokeza kama voters and we will be registering as many of us. So what I can say is that the government is doing a good process. So tunafaa tujitokeze kama Gen Zs tutafute hizo kura. A town. Kwa hii process ya kukua kadi, hii process ilianza vizuri, lakini turnout imekuwa kidogo sana. So vitu ambazo zimechangia ni, unajua saa mavijana wanaona saa hawezi enda tu kuandikisha kura na hii administration bado anagwaya, wanaweza madwa na hii administration ya Kasongo. So lakini mi bado naambia ma-Gen Z, na si ma-Gen Z, tutokee tukue kadi ndo Kasongo lazima aishie. Juu saa hapa life vile iko sahii, hadi unajua watu wanalala njaa, macomrade wanalala njaa, hadi wanakosa nguvu ya kufika kwenda kuregister, si unaona? So mi nasema tu, hii life vile iko, economy iko ni mbaya sana. Sa mi ningependa tu kuurge ma-Gen Z tutokee, tushike hii kitu bana, ndo next year Kasongo tu sugoi, sugoi. Kadi. So kusemenesha this month, okay, majority of us tunamaliza exam this month na early of May. So unapatia hiyo time till September huko, kuja tujipange for the 3 months. Juu ukiona the population imechukua kadi sahi, ni wasee kiasi sana, unaona. Na pia watu wameogopa, like, in the process maybe ndio wanapiga kura. Si tunataka tu kura zikuwe genuinely. So gava pia tu promise, like, kuchukua hiyo kadi si kupiga kura. Juu ukiangalia vile Meliones wanaongea pia wanasema, "We chukua tu kadi, lakini ujue unapiga kura kuchukua kadi," unaona. So tupatie hiyo time, tutafute ID, wenye wamepoteza watafute ID, shule zifungwe, watu waende watafute hiyo ID, wenye wanaenda attachment pia watakuwa na hiyo time ya kutafuta ID after the attachment. Juu time ndio sasa hawana kabisa. So tutoke, tuache, tutoke kwa hiyo comfort zone, tukuje tuchukue kura jamaa. Tukuwe na kenye tunataka, si ndio jamaa? So take tu time yako kuja tupige kura, tuchukue kura, tupige kura fiti. Nĩ mũvea, na ĩndĩ nĩnaũthokya nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ. Twĩambĩlĩlya mathaũ ma EPL nĩ kana mathaũ aya nĩmathaũkiwe round wa